picing khat i hih leh kisap nei ding hi lim. Khat veivei tak ciang makai tamzawte in ah pilna khawng ngah tak ciangin ah, PhD khawng hon tak ciangin ah, gamdang khawng panin ah pilna khawng neih tak ciangin ah na khempeuh a thei kisam. Na khempeuh a thei kisam. Pawlpi sungah khentat ding ahi zongin ah sep ding khempeuh pen aman a thei kai kisam. A neu pen i gen khat ahi zongin ah, a upate gen khat ahi zongin ah, hih a sum kemte zongin ah makai khat peuhpeuhte gen khat pen bel um lo. Mi huh ding kisamsa lo, aman na khempeuh hih thei cih upna hi. Hih pen bel a man het lo hi. Bang ci leh Lai Siangtho sungah pen Joshua lian 1 sungah i et tak ciangin ah li vei vilvel Pasian in ah bang ci hiam cih leh Joshua kiangin ah nang tawh hong om khawm ding hi ci. Bang ci leh Joshua pen bel Mosi a sih khit tak ciangin zongin ah ama i makaipipate a sih khit tak ciangin ah lau. Bang ci leh Israel mite pen na khat piahtana om leh tui duh leh awng awng uh. Tak ciangin ah sa duh leh uh phunphun. Hih bang a cih ding tawh pen Joshua zong pen lau mahmah hi. Tua manin ah ama nuntakna pen bang kisam hiam cih pen ama nung theih tak ciangin ah Joshua in bang ci, Pasian kisam ing a cih tak ciangin ah bang ci, Pasian in nang pen kong panpih ding hi ci-in ah Joshua bu sungah 14 vei vilvel Pasian in ah Joshua kamciam na pia hi. Tua manin ah ei nuntakna zong kisapna nei lo cih bang pen om ngei lo. Kicinna nei keng i cih leh pen a miman hi zaw hiam? Amen. Amen. Siamna nei keng, hih zo kei ning na cih leh pen Pasian in zang nuam hi. Amen. Siam lua hi peuh, hih khempeuh hih thei, nong teng nong lo a zong kei hih thei na cih leh bel, tua bel a man nawn lo hi zaw hi. Tua bel kei bang kong cihcih sa mah bang a, hih takah a om khempeuhte bang pen upa nangawn mele kinawh lo, sum kem ding nangawn kinawh lo, tak ciang a bang deacon ding nangawn kinawh lo i cih a pen a man lua hi ve hi pen. Amen. Kong cihcih mah bang maw, hih pen bel a man lua hi ve, makai picing mahmah hi ve hi pen. Bang ci leh pawlpi tampi takah upa kituhtuh hi maw, sum kem ding hong kituh, tak ciang a bang khangno makai ding nangawn kituh, kituh gai, hih pen bel bang makai picing te hi nai lo. Ei sungah pen bang ci, kidawl khinkhin ka nang hi o, nang hi o ci, kitaisan zen maw, tua pen lo Pasian in no teng khempeuh makai ding a tun sam hi. Amen. Amen. Khut pen na ta kisan zen zen hi. Tua pen makai i cih pen kisapna nei lo te hi lo na, kisapna a neite pen Pasian in a zang nuam ahih lam tuni-in ah Pasian in a thak in a theisak hi. Pasian in tangtawn ta hen.